Pamiarsa, Dinas Perhubungan Damri, perwakilan sekolah dan pramudi utawi supir angkot angkutan siswa ngelaksanayang paruman ring Balai Budaya Gianyar ngenenin indik ayahan angkutan siswa warsa 2024. Kacumpunin indik kawentenan armada kawehin trayek taler kalimbakang. Kepala Dinas Perhubungan Kabupaten Gianyar Made Arianta maosang, ring pamargi paruman inucap sampun kacumpuin angkutan siswa ring Gianyar sampun kakawitin anutin galah tur jalur soang-soang. Pangadaan layanan angkutan siswa gratis ring Kabupaten Gianyar sampun mamargi limang warsa ngawit warsa 2018. Pengoperasian angkutan siswa warsane mangkin kadulurin proses evaluasi miwah perencanaan ring bulan November warsa 2023. Kalanturang antuk proses tender tur sane menang tender mawali saking Perum Damri Cabang Denpasar. Ring warsa 2024, wenten panincapan ayahan inggihan saking kualitas miwah kuantitas. Sadurungnyane ring warsane lintang angkutan siswa wenten 247 armada antuk ngayahin 80 trayek. Selanturnyane ring warsa 2024, angkutan siswa sayaga 256 armada, nyangkupin layanan dados 143 trayek. Selehin saking pagu kasiagayang lintangin APBD sane taler sayan nincap. Yening sadurungnyane angkutan siswa 18 miliar, warsane mangkin pagunyane 20 miliar. Wiryana Bali Post nguningayang.